Ég er komin inn í sveitabakaríið hér á Blönduósi. Það byrjaði svo sannlega í sveit, en hvernig byrjaði þetta ævintýri allt saman? Það var nú bara þannig að ég var svona með litla atfinnu þarna í 2009 segi. Og þá var auglýstu Roskin hjón á Skagaströnd litla kleinugerð til sölu. Og við slóum bara til og keyptum af þeim pínlítið hús með tækjum og tólum. Og byrjuðum að framleiða kleinur heima. Svo fórum við að... Og heima er hvar? Það á Auðkúlu. Já, hér rétt fyrir utan Blönduós. Fram í Svínavatnshreppi. Já. Og svo bættum við flaggökum við og smátt svona fleiri tegundum. Og svo byggðum við framfrá og komin í eitthvað 60-70 fermetra. Þangað til síðastliðið haust og þá... Nei, síðastliðið haust segi ég, fyrir rúmi ári síðan, þá fluttum við hérna á Blönduós. Í gamla krútthúsið sem þau byggðu sín tíma mæðginin, Ingibjörg og Þorsteinn Húnfjörð. Og ætluðum að freista þess að rífa upp bakarí hérna aftur. Það var búið að vera lokað í nokkur ár. En ykkar stefnaði svo að vera svolítið í svona, getum við sagt, gamaldags bakstri. Það er að segja þér í normalbrauðum og kleinum og... Já, við rígheldum alveg í gamlu hefðirnar. Já. Og flaggskipið ykkar er kannski flatbrauðið? Já, má segja það sko. Það er bara selst endalaust. Ef við kíkja eins á flatbrauðið? Já. Það eru að pakka því hérna, segi ég. Já, hérna erum við með konur í því. Já, þú ert búinn að steikja, þú ætlar nú að sýna mig hvernig þú ferð að því. Já. En þær eru rjúkandi heitar þegar þær fara... Já, þær eru alveg heitar þegar þær fara í pakkana. Já. Og þetta fer allt land, eða hvað? Já, þetta er alltaf megnið þessu fer suður, sko. Já. Eitthvað norður líka og svo bara... Þetta er 99% af framleiðslunni sem fer hérðan burt frá Blönduósi. Já. Og þú ert að nota mikið af svona, já, þessa gamaldags aðferðir, það ekki? Jú. En líka gott, sérstaklega gott efni. Já, við erum mjög vandlátt á það, sko. Við viljum ekki bleikt hveiti eða svona klórþegnar vörur eða neitt svoleiðis, sko. Notum eiginlega bara engin hjálparefni og ekki rótvaldarefni. Þannig að þetta er bara... Þetta verður að vera mjög ferskt. Já. Já. En ég sé að er þetta bara dagsverk núna? Já, þetta er ekki, það er meira. Það er meira til meira. Já, við sem framleiðum hellingaflakkum, alveg hellingaflakkum. Já. Og svo normalbrauðið. Já, normalbrauð. Hvernig segir mér aðeins frá því? Hvað er svona normal við normalbrauðið? Já, ég eiginlega get ekki svarað því, sko. Af hverju þetta nafn festist á normalbrauðinu? Nei. Þetta bara, hét þetta alltaf, normalbrauð og maltbrauð og... Og hvað er í því? Það er svona til helminga hveiti og rúgsýktimjöl sem við kallum. Það er bara rúgmjöl sem er búið að sýkta allt hismi frá, sko. Og svo er það kleinurnar. Já, kleinur. Áður nú ferði í hérna baksturinn og kenni mér svolítið flatkökugerðina. Hvað er leyndarmálið? Hvert er leyndarmálið við þessar góðu kleinur þínar? Það er bara þetta sama, nota gott hráefni og náttúrulega kvika hvergi frá því, sko. En er þetta ekki eggin í þessu, þau koma úr hænum sem fá að vera frjálsar eða hvað? Já, við reynum að fá sem mest að svoleiðis vörum, sko. Já. En það bara hefur ekki gengið nógu vel að fá nógu mikið. Þannig að þarf eitthvað að svindla á þessu, eða hvað? Nei, við notum náttúrulega alltaf fersk og fín egg hérna frá eggjabúinu á Mýrum, sko. Já. En svo hefur við fengið svolítið af eggjum bara frá lífrænum hænum líka, sko. Já, ég skildi. Og við notum náttúrulega bara pjúra nýmjólk í þetta og svona, já, bara alveg fersk hráefni. Já, þú leggur mikla áherslu á það. Já, mjólkina bara beint úr kúnni og egg, ekki svona eggjaduft eða mjólkuduft eða neitt svoleið, sko. Er það að skila sér, finnst þér? Já, við erum að ímynda okkur það. Já. En þetta við minnst fengið mjög góða viðtökur, sko. En leyndarmálið á bakvið flatbrauðið þitt? Það er bara að gera alveg eins og mamma gerir þetta, sko. En ég skal bara laga og sýna ykkur. Já, takk.
tilly lace and a pretty face and a morning